Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр арӕзт цӕуынц. Хицауады уӕнгтӕ нысан кӕнынц сӕрмагонд программӕтӕ. Ныридӕгӕн расидтысты конкурс «Лучшее подворье», зӕгъгӕ. Ис дзы цыппар номинацийы Ираны ӕмӕ Къостайы хъӕуы цӕрджыты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ага, ацы дынджыр рӕгъӕд куы йӕ быцӕрвалвам. Джитъри, помидор, цӕхӕра, сӕнӕфсиры цалдӕр хуызы. Ираны хъӕуы цӕрӕг Кцойты Ладемыр йӕ гыццылӕй нырмӕ уарзы зӕххы куыст кӕнын. Бирӕ азты разамынд лӕвӕрдта Ираны культурӕйы хӕдзары архайджытӕн. Пенсимӕ куы рацыд, уӕд ын фадат фӕзынд бирӕ цы куыст уарзы, уый кӕнын. Сарӕзта хъӕрмуат ӕмӕ дзы ныссагъта дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Сыхӕгтыл дзы байуарын, кӕм скъоладзаутӕ фӕцӕуынц, уыдон дӕр дзы арӕвдауын. Вӕййы ма афтӕ бӕлццӕттӕ дӕр бадынц нӕ дуармӕ, уыдоны дӕр суазӕг кӕнын. Ер паддзахад кӕхыз кӕнид, уӕд фылдӕр дӕр скӕнин гектардӕг мӕм зӕххи. Мӕ бацархайын, афтид мӕхӕдӕгӕй нӕ хӕрдзынӕн, кӕмӕй базармӕ ласдзынӕн. Халид Расадзе дӕр у Ираны хъӕуӕй. Цӕхӕрадоны йӕхи хъаруты руаджы фӕзынд егъау зӕххы хай, ӕмӕ дзы ӕхсӕз хъӕрмуаты мидӕг зайын кӕны пъамидортӕ ӕмӕ джитъритӕ. Уымӕй уӕлдай ма ныссадзы алыхуызон халсартӕ ӕмӕ зилы дыргъбӕлӕстӕм. Ацы хъӕрмуаты фӕзуат у 150 квадратон метры. Зайы дзы цалдӕр сорты пъамидор ӕмӕ джитъри. Зӕгъӕм, мын ацы пъамидоры сорт хуыйны Парадайз. Хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уӕлдай хӕрзад у. Фӕззӕджы райдианы нӕ республикӕйы расидтысты конкурс хуыздӕр хи хӕдзарад равзарынӕн. Ис дзы цыппар номинацийы: хуыздӕр цӕхӕрадон, хуыздӕр хи хӕдзарад, кӕртыты аивгӕнӕн фӕлгонц аразын ӕмӕ сызгъӕрин къухтӕ. Ираны хъӕуы цӕрджытӕ дзы бацархайдтой номинаци «Хуыздӕр цӕхӕрадон-ы». Бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Плиты Вадим куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы хъуыддаг ахсджиаг у ӕппӕт хъӕуӕн дӕр. Махмӕ райгуырди уыцы хъуыды, обратный связыл бакусӕм адӕмимӕ, архайӕм адӕмимӕ, цӕмӕй хъызт ма суа, фӕлӕ цӕмӕй адӕм дӕр уыной, бамбарой, что кусӕм иумӕ, уый. Уый тыххӕй нӕм сӕ лучи подворье архайынц ӕхсӕз хӕдзары цӕрджытӕ. Ныр уыдон ӕхсӕн исчи равзарсдзӕн фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи бацахса, уыдон. Нӕ зӕрды ахӕм конкурстӕ кӕнын ай фыццаг хатт ну амӕй фӕстӕмӕ алы аз дӕр бахӕсдзӕн, цӕмӕй алы аз дӕр ахӕм конкурстӕ цӕуа. Уымӕй уӕлдай ма сыгъдӕгдзинад дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй сыгъдӕгдзинад дӕр конкурс скӕнӕм. Иосиф фӕндтӕ Конкурсы бацархайдтой Къостайыхъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Ам та сӕхи хорз равдыстой кӕртыты аивгӕнӕн фӕлгонц аразыны хъуыддаджы. Архайджыты хсӕн ис Джиоты Анжелӕ дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрдз тынг кӕй уарзы, уымӕ гӕсгӕ йӕ бафӕндыд, цӕмӕй йӕ рӕсугъддзинӕдтӕ ӕдзух йӕ разы уой. Джиоты хӕдзары раз зайы бӕрзытӕ, наз бӕлӕстӕ, ӕхсӕлы, магнолия ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рӕсугъд къутӕрты алыхуызтӕ ӕмӕ дидинджытӕ. Анжелӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг бӕлас сӕ дуармӕ ныссагътой авд азы размӕ. Фыццаг ныссагътам нӕзы бӕлӕстӕ. Фӕстӕ хъуыды кодтам, бынат ма дзы и ӕмӕ ма дзы исты бафтауӕм. Мӕ дзы ныссагътам березӕтӕ. И фӕстӕ та ракыс-бакыс кодтам ӕмӕ дзы ныссагътам дидинджытӕ. Куы фехъуыстон ацы конкурсы хабар, уӕд загътон, ӕз дӕр ӕй бафӕлварон. Уадз мӕ адӕм феной рӕсугъддзинад, чидӕр нӕ бафӕзмындзӕн, чидӕр ӕй фендзӕни. Уадз мӕ фылдӕр уой ахӕм адӕммӕ, ахӕм рӕсугъддзинӕдтӕ сӕ дуармӕ кӕной. Алы хъӕуы администраци дӕр снысан кӕндзысты сӕрмагонд къамис. Уыдон ӕрзилдзысты архайджытыл, ӕркӕсдзысты сын сӕ куыстмӕ ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты. Ацы конкурсы хъуыды уыдис фыццаджыдӕр нӕ районы хицаумӕ. Мӕ нын фӕстаг ӕмбырды загътой, ахӕм конкурс алы хъӕу дӕр куыд скӕна. Бацархайдтам, положение йын скодтам. Уыцы конкурсӕн ис дыууӕ этапы. Фыццаг этап уыдзӕн хъӕуы мидӕг, дыккаг та районный. Фыццаг бынат чи райса, чи рамбула ацы конкурсы, уымӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты. Ацы конкурсӕн йӕ сӕйрагдӕр нысан у адӕмы ӕргом раздахын сӕ алфӕмбылай цы кӕртытӕ ис, уыдонмӕ, цӕмӕй сӕ сыгъдӕг, рӕсугъд ӕмӕ райдзастӕй дарой. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.